Emaon o vont da lenn deoc'h ur barzhoneg he doa skrivet en enor da Yann-Kel Kernalegenn n'ouzon ket hag hag a oa ur broadelour a oa marv tarzhet gant e vombezenn setu a oa barzh Evit lid ur maen-koun da Yann-Kel. A galon hag a spered emaon ganeoc'h mignoned. Unanet er memes mennozh, doujañs ha karantez ar vro gozh. Enor d'an hini en deus roet e yaouankiz, e vuhez evit stourm-meur ar frankiz. Da gorf Yann-Kel zo chomet e douar da vro, ha da viken da anv ne istor a chomo. Da vojenn vo kontet e korn pep oaled. A rumm da rumm da vugale ar gwir Vretoned. Trivliañ a ray o c'halonoù ha kerzhout 'raint war da roudoù. Lorc'h enno o vout Breizhiz. Bennozh da'z memor Yann-Kel. Breizh da salud evel un haroz, evel he gwellañ mab. Joa da anaon an holl stourmerien e peoc'h Doue.